Good afternoon, students. Now we are going to learn our some new words. Words that start with A letters. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি A বৰ্ণৰ কিছুমান নতুন শব্দ শিকিম। Words and Assamese meaning. A for X. X মানে কুঠাৰ। A for arrow. Arrow মানে car. A for alligator. Alligator মানে ঘৰিয়াল। A for ant. Ant মানে পৰুৱা। A for S. S মানে গাধ। A for apple. Apple মানে আপেল। A for animal. Animal মানে জন্তু।